Gaq-eu aqnyir, maernmr cawq, yawqghaq yawqnavluf-eu naeq-aer dawqcawq tiqpov par puq lar ma lawr. Dzeur yaf-euq 2021 khof hawr-eu iqnan aqdui khof shuif 2022 khof-eu lafkhoer urlar-eu mirnae, yawqghaq yawqnavluf-anr dawqcawq puq-awr uqduq tanqmawf mir-a lawr. 2022 khof aryamq-anr de, teumirnae 2022 khof, khof ardanq bae-eu January bala tiqnan-anr nae 2022 khof December bala-anr keuvni, Miqyaer aqdui-euq khoertav jawr-awr nae sheuqghae-awr bosav naeqlaf nyani-euq gharduq, hawr-eu iqnan aqdui 2022 khof-eu lafkhoer daefpaq-aer ghae-eu, jawrpaq-aer ghae-eu, mrpaq-aer ghae-eu, sarpaq-aer ghae-eu, ngaeqpaq tmrpaq-aer ghae-eu garkawv, aqdui tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr nae sharnoeq shaqsawv maqlar kar-eu. Khof yawshuif dovle-euq lof-aer, khof yawshuif dovle-euq lof-aer, khof yawshuif par-eu lof-aer, aqdui yawqjeq yawqnavluf yawshuif par-awr nae daefluf-eu Miqyaer-euq lafkhoer yawqghaq yawqnavluf nuima zifni aqdui Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr nae sharnoeq shaqsawv lar ma. Aqdui-euq pudae yawlmr lmr-aer aqjox-aer jawrnya paq nga laer aer-eu garkawv, aqdui sharnoeq lar kar-eu. Khof yawshuif par-euq mirnae nuima yawshuif par ghaq ma lor. Khof yawshuif par-euq mirnae nuima yawshuif par ghaq ma lor. Cuivnuiv khof, cuivnuiv khof, nawr maqngeur nar ngar aqjox-aer mr-eu laer le. Cuivnuiv khof de 2022 khof-eu lafkhoer aqdui aqjox-aer mrpaq nga, aqjox-aer mr-eu laer noeqtaq le. Yawmuiq jeq aqjox-aer mrpaq nga laer sharnoeq-awq. Yawqha-anr taf-eu jeq taef-aer maqsharnoeq ni, aqcawq-anr taf-eu jeq-anr khawf sharnoeq-awq. Yawqha-euq gharduq taef-aer sharnoeq-awr aqdui yawdaef daef nar, yawr-awq. Aerkhawf, aqdui-aq tiqpu tsov-awr nae, tiq yawf teq-awr nae tiqpu tsov-awr yajawr-eu mirnae, yawqha-euq gharduq yawqha-anr taf-eu jeq taef-aer maqsharnoeq ni, yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq deuq, yawqha-euq zaqmiq yaqzaq, yawqha-euq miqsawr yaq, yawqha-euq puzaq dae yaq, yawqghaq yawqnavluf naeq-aer tiqkawv lof-aer pu tsov-awr dae janr nae yajawr davlef-eu baqdanae, ngaeqjeq tmr kawv, mrjeq shar kawv, yawqjeq yawqnavluf khawf aqdui sharnoeq-eu aryamq tsaq mae. Aqdui-euq tiqpu tiqdae yawlmr bilmr paq-aer, aqdui-euq miqsawr zaq yawkaq, yaqmiq yaqzaq deuq khawf tiqkawv lof-aer nymrdanq danqdzaq-eu yawlmr lmr-aer danqdzaq nya paq-aer, iqnan aqduimaf khof yawshuif-eu lafkhoer sharnoeq aryamq tsaq mae. Nawr jir nawr ghaq ngar jir ngar ghaq-aer, baqbeuv birbeuv-aer maqdaef ni, mr-eu aryamq, aqdui khof yawshuif-anr mrpaq-aer ghae aryamq pyeuf mae. Teumirnae dawq ngaeq dawq tmr mr-eu khawf, aqcawq narhaq muiq-eu dawq ngaeq-awq. 2022 khof-eu lafkhoer aqyuif aqnyir deuq-or, ngaeqjeq tmr kawv khawf aqcawq narhaq muiq paq-aer, mrjeq shar kawv khawf aqcawq hawngae hawmuiq paq-aer, daefjeq daefkawv khawf aqcawq hawngae hawmuiq paq-aer, daef-eu ngaeq-eu mr-eu aryamq tsaq mae. Teumirnae Gawrlawrsaer-euq sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 6-eu lafkhoer aertaq, Gawrlawrsaer-euq sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 6-eu lafkhoer heulof-aer aertaq, nawmaf nae ngaeq-eu dawq-aq, aqcawq-euq nuima-anr lavsav-awr, aqcawq narhaq mawf-eu dawq bipyeuf-awq. Khoeruqtaf, tsawrhaq yawqghaq navluf-anr dawq yawmuiq aqjox-aer yangaeq tsawqkhof naeq-eu garkawv siqnya-eu tsaq mae. Tiqpov par gui ma de. Nawmaf nae ngaeq-eu dawq-aq, aqcawq-euq nuima-anr lavsav-awr, aqcawq narhaq mawf-eu dawq bipyeuf-awq. Khoeruqtaf, tsawrhaq yawqghaq navluf-anr dawq yawmuiq aqjox-aer yangaeq khofnaeq-eu garkawv siqnya-eu tsaq mae. Ngaeqjeq tmr kawv uqshoe aer dzer-aq ma. Ngaeqjeq tmr kawv, mrjeq sar kawv, daefjeq daefkawv, aqcawq hawngae hawmuiq paq-aer aqdui mr-eu aryamq tsaq mae. Teumirnae tsawrhaq yawdaef daef-eu laer aer-eu teu-aq, arkhof hawler-eu mirnae, ngar dzaeq nuinoeq yawshuif yabi anrlar, nuinoeq yawshuif yabi anrlar. Arkhof hawler-euq mirnae, aqcawq-anr daeftsaq daeftsanr-eu, aqcawq-anr ngaeqtsaq tmrtsaq-eu yasiq nya. Teumirnae, nawmaf ngaeq-eu dawq, aqcawq nuima nar-eu tsawrhaq deuq jawr ngae, aqcawq shaqzanq mrluf-eu tsawrhaq deuq jawr ngae, haeq aryamq heumar ngar dzaeq, 2019 khof-anr nae Covid-euq nargawr javlar taq-awr nae nuima shaqzanq mrluf-eu ghawqmyani jawrluf-a. Nawr khoerdeuq-anr mawr ngae, dawq aqjox-aer ngaeqnaeq le. Nuima nar-eu tsawrhaq deuq, nuima shaqzanq nafluf-eu tsawrhaq deuq ghawqmyani jawrluf-a. Khoerdeuq mawr ngae, aqdui dawq aqjox-aer ngaeqnaeq paq nga. Nuima cawqpav ir-eu lof-aer pyeuflar taq-eu tsawrhaq deuq mawr ngae, aqdui dawq aqjox-aer ngaeqnaeq nmr. Teumirnae, nawmaf ngaeq-eu dawq, nawq nae ngaeq-eu dawq, aqcawq-euq gharduq, aqcawq-euq nuima-anr lavsav-eu jeq bipyeuf lawr. Lavsav-aq, nuima sharlar duq pyeuf mae. Nuima sharlar duq pyeuf mae. Teumirnae nawq nae ngaeq-eu dawq khoer-euq baqda mirnae aqcawq nuima bi shar-awq. Nawr aqcawq shaqzanq nafluf ngae, aqcawq-anr dawq yawmuiq ngaeqnaeq-awr nuima bi sharlar-awq. Khoer-aq, Miqyaer jawrgar javluf-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq pyeuf mae. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq pyeuf mae. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq laer aer teu-aq, nuima shaqzanq mrluf-eu tsawrhaq deuq-anr nuima bi sharlar ni ngaeqnaeq-eu khoer-aq, laqkhaq caer-eu jeq pyeuf mae. Laqkhaq caer-eu guiqlanq pyeuf mae. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq pyeuf mae. Nuima shaqzanq mr-eu maqngeur, yawfjir-euq lafkhoer shaq-eu zanq-eu jeq keuvle taq-awr nae, yawdaef daefluf-eu aryamq-euq lafkhoer aqcawq-anr ghaq bifnaeq-eu khoer-aq, nuima-anr lavshar naeq-awr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq pyeuf mae. Teumirnae aqcawq narhaq ngae, narhaq mawf-eu dawq bipyeuf-awq. Khoeruqtaf tsawrhaq yawqghaq navluf-anr yawmuiq jeq aqjox-aer ya ngaeq khofnaeq paq nga. Yawmuiq jeq aqjox-aer ya ngaeq khofnaeq paq nga laer, iqnan aqduimaf sharnoeq-eu tsaq mae. Tsawrhaq ghawqmya pov heulof ghae nya lawr. Aqcawq yawdoer jeq mr-eu mawr nar, yawmuiq jeq maqhaw mawr nya. Yawdoer jeq mr-eu mawr ngae, aqdui yawmuiq jeq maqhaw mawr nya. Yawmuiq jeq hawmawr nya larni, haeqgar iqnan aqduimaf gar jawrluf-eu deuq, yawmuiq jeq hawmawr nya larni, aqdui laejae-eu tsaq mae. Aqcawq guirdeuv luf gar ir ngae, aqdui yawmuiq jeq ya hawmawr mae. Aqjox ya hawmawr nga laer aer ngae, Miqyaer nae maeqhu paw lavsav taq-eu jeq-anr aqdui tsawrhaqzaq maqsiq nya. Miqyaer nae maeqhu paw lavsav taq-eu jeq-anr aqdui maqmawr nya. Teumirnae, heulof pyeuflar-euq-aq, yawmuiq nga laer aqdui hawmawr-eu tsaq mae. Aerlawq, haeq nymr ma mirkhanq gui, Covid-euq nargawr par jav gar gui par deuvluf mae. Yawmuiq mae laq laer aer nar, yawmuiq jeq anr mae. Aqjox yawmuiq jeq anr nga laer aer ngae, heulof maqpyeuf lar-aq nar, maeqhu paw yawdaef daef davlef-eu gharduq, aqdui-euq ma mirkhanq-aer nuima sharduq maqjav. Heupov heulof pyeuflar-euq mirnae, heudeuq dawqtawvluf-anr ghaqler nar, maeqhu paw-aq, aqdui-euq mirkhanq-euq yawkaq heulof-aer daeqdzaq caedzaq-awr daef-eu maqmuiq nga laer mawrler-awr nae, tiqnan keuvle ngae-aq, yawmuiq jeq dovlar mae. Teumirnae, aqdui-euq ngaeqjeq tmrkawv, aqdui-euq mrjeq sharkawv, aqdui-euq daefjeq daefkawv, aqdui-euq lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar kar-euq. Yawmuiq jeq bidov lar kar-eu. Tov-aer mar-iq khofshuif par-euq lof-aer nawq-euq nuima par-eu laer ma laq? Maqngeur nar, aqjox-aer par mr-awr, aqjox-aer par daef ghae le. Khofshuif par-eu lof-aer nawq-euq nuima par-eu laer ma laq? Maqngeur nar, aqjox mr-awr, aqjox-aer daef-eu laer ghae le. Uqshoe aer dzer yaf-euq, dawq ngaeq-eu aqcawq narhaq muiqni ngae, dawq ngaeq-eu aqjox-aer bipyeuf nga laer ngae, saqdeuq-aq ghawqmya jeq gharduq gardanr coeq mae. Khoerlof-aer durni, nawr khawf ngar khawf, saqdeuq tiq heu lof-aer pyeuflar nyani-euq gharduq sharnoeq-awr laejae-eu tsaq mae. Saqdeuq tiq heu lof-aer pyeuflar nyani, saqdeuq-aq ghawqmya jeq gharduq gardanr coeq-a. Saqdeuq-aq marnar-anr tsiqshawr-eu gharduq khawf gardanr coeq-a. Saqdeuq-aq shaqjir maqbi buf-ir gharduq khawf gardanr coeq-a. Saqdeuq-aq ghawqmya jeq-anr zmq nya. Aqdui saqdeuq maqdzaq ni maqjawr nya. Saqdeuvghaq teumirnae gardanr coeq mae. Tov-aer mar-iq aqdui-euq ngaeqjeq tmr kawv, aqdui-euq mrjeq shar kawv, aqdui daef-eu jawr-eu garkawv, daefjeq daefkawv, saqdeuq tiq hov lof-aer bipyeuf lar kar-euq. Maqkuv-euq sanqbof yawhuiq 9, Maqkuv-euq sanqbof yawhuiq 9, yawnyir 50-euq lafkhoer heulof-aer taq, saqdeuvghaq yawmuiq mae. Aerkhawf, saqca taf-eu byov-ir nar, saqca parbi taflarni nawr aqjox-aer par janr nmr. Nawmaf lafkhoer cawqcawq taf-eu shaqdeuq saqca bi anr-awq. Tiq ghaq tirghaq tsaqler joerler-eu lafkhoer daef-awq. Haeqsher, shaqdeuq-aq yawmuiq mae. Aerkhawf, saqca taf-eu byov-ir nar, gardanr maqtsoeq-a. Teumirnae, iqnan aqdui yawdaef daef-eu heu yashar noeq mae. Aqdui yawdaef daef-eu heu yashar noeq mae. Aqdui yawdaef daef-eu heu, saqdeuf tiq hor lof-aer saqca tav tav-aer, tsawrmyanr dov-eu tsawrhaq pyeuf pyeuf-aer, tsawrmyanr dov-eu pu pyeuf pyeuf-aer, aqdui yawdaef daef yaf-eu khawf, aqdui-euq lafkhoer nae yawmuiq jeq maqdov lar nar, saqca tav-eu byov-ir-euq saqdeuf tiq hor-anr dur mae. Saqca tav-eu byov-ir-euq saqdeuf tiq hor-anr dur mae. Teumirnae saqca khoer maqpar bi tav khof lar nya. Saqca tav-eu khoer bi tav khof lar nyani, aqdui aqjox parya mr nmr. Aqdui tiqjeq maqmr nya. Teumirnae, nawmaf-euq lafkhoer, iqnan aqdui yawdaef daef-eu zir-euq lafkhoer, tiq ghaq tirghaq cawqcawq taf-eu jeq, saqca tav-eu saqdeuf bi anr-awq. Saqca tav-eu saqdeuf tiq hor lof-aer bipyeuf-awq. Iqnan aqdui yawdaef daef-eu cawqcawq taf-eu jeq, saqca tav-eu saqdeuf tiq hor lof-aer bipyeuf-awr, tiq ghaq tirghaq, tiq ghaq tirghaq tsaqler joerler ni aqdui yawdaef daef kar-euq. 2021 khof-anr, 2021 khof-anr, nawr jir nawr ghaq, ngar jir ngar ghaq, ngaeqjeq tmr kawv khawf, aqcawq-anr ngaeq ghaq le, aqcawq-anr ngaeq baeqbaeq le laer maqngaeq-aer, aqcawq-anr mr baeqbaeq le laer maqmr-aer, khoerghaq-anr heulof mr haw le laer maqmr-aer, yawqghaq yawqnavluf tiqkawv lof-aer, ghawqsheuq tiqkawv lof-aer taf-awr, nuima tiqkawv lof-aer joe-awr nae, aqdui-euq pudae maqaer, aqdui-euq zawqjir maqaer, aqjox-aer mrpaq nga. Maqngeur nar, aqdui-euq dawqpae jawrluf-eu, aqdui-euq cawqdeuq naeq-aer aqjox-aer tiqkawv lof-aer mr dav sar dav paq nga laer, iqnan aqdui yawdaef daef-eu aryamq tsaq mae. 2022 khof-anr teumirnae tiq ghaq tirghaq tsaqler joerler-eu lafkhoer yawdaef daef kar-eu. Teumirnae ghoer-eu gaq-eu nuima anr-eu lafkhoer tsaqler joerler ni daef-awq. Smq kawv tiqkawv lafkhoer aertaq, ghoer-eu gaq-eu nuima anr-eu lafkhoer tsaqler joerler ni daef-awq. Maqtaeq-eu sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 9-eu lafkhoer heulof-aer aertaq, tsaqler joerler ni mr-eu tsawrhaq deuq guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf-anr Miqyaer-euq zaq laer kur taef-a. Tsaqler joerler ni mr-eu tsawrhaq deuq guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf-anr Miqyaer-euq zaq laer kur taef-a. Aqdui-euq baqdanae Sanqpaq Yeqsur Kali-euq myavpyawq maqbi cawv. Aqdui-euq baqdanae bae-euq yawsanr ghaq pyeuf-eu Aqda Miqyaer-euq sheuqle khanqsaer dovlarni, hae iqnan aqdui tiq ghaq tirghaq cawqcawq taf-eu, uqshoe Maqkuv-eu sanqbof yawhuiq 9 yawnyir 50 lafkhoer aertaq, tiq ghaq tirghaq cawqcawq taf-eu, nuinoeq taf-eu, nuinoeq joer-eu, yawqjeq yawqnavluf tiqkawv lof-aer tsaqler joerler-awr, aqdui yawdaef daef-eu Kali-euq lafkhoer, Kalizaq nga laer aqcawq bi hawmawr paq-aer daef-eu jawr-eu, mr-eu shar-eu, ngaeq-eu tmr-eu jeq tsaq mae. Khoermirnae, ngaeqjeq tmr kawv hawr-eu mrjeq sarkawv dawqtawvluf-eu lafkhoer, aqcawq hawngae Miqyaer-euq zaq nga laer siqler ni mr-eu uqtaf, pudae huiqlar manrlarni mr-awr sharnoeq-awq. Kali-euq lafkhoer yabi huiq yabi manrlar mae laer Erpersu-euq sanqbof lafkhoer aertaq mae. Erpersu sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 15 lafkhoer, ghoer-eu gaq-eu nuima anr-eu lafkhoer yawtsaq yawdawr jeq ngaeq-awq. Aqdui-euq uqduq pyeuf-eu Kali-euq lafkhoer yawqjeq navluf yabi huiq yabi manrlar taef-a. Yeqsur Kali-euq myavpyawq maqbi tsawv, bae-euq yawshanr pyeuf-eu Miqyaer-euq myavpyawq navmaer maqbi tsawv pav, ghoer-eu gaq-eu nuima anr-eu lafkhoer yawtsaq yawdawr jeq ngaeq-awr, aqdui-euq uqduq pyeuf-eu Yeqsur Kali-euq lafkhoer yabi huiq yabi manrlar mae. Iqnan aqdui Kalizaq armur deuq mar ngar jaeq, Kalizaq deuq mar ngar jaeq, ghoer nya gaq nya-eu jeq ardzaeq-aer ya anr-a. Nuinanq nuiyu ardzaeq-aer ya anr-a. Aqjeq mirnae aernar, aqdui Kalizaq laer aer-aq, Yeqsur Kali-euq maeqnan, Yeqsur Kali nuima taq-eu lof-aer taq-awr, aqdui aqyawf-euq maeqnan daefcaw-eu, aqyawf-euq maeqnan cancaw-eu tsawrhaq yapyeuf mae. Teumirnae, maeqhu paw pardaef davlef-eu khof shif-eu lafkhoer, aqcawq-anr coeqler civler-eu dawq maqngaeq ni, aqcawq loq-eu jeq-anr gardanr coeqler ni taef-aer ngaeq-awq. Aqcawq loq-eu jeq-anr gardanr coeqler ni taef-aer ngaeq-awq. Jarlif-eu lafkhoer arsaq saq-euq Erpersu sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 29 heulof-aer aertaq mae. Aqcawq-anr bi coeqler-eu dawq taqpar ngaeq. Aerkhawf, nawmaf nae ngaeq-eu dawq, aqcawq-eu gharduq muiqni loq-eu jeq-anr cawba nya-awr, bihuiq bimanr lar nya-eu gardanr coeq-eu dawq ngaeq-awq. Aqcawq-anr coeqler-eu dawq taqpar ngaeq. Aqdui khof shuif-eu lafkhoer nuima par kar-eu maernmr deuq-or, khof oer-euq lafkhoer jawrluf ngae, daef-eu lof-aer taqpar daef. Khof oer-euq lafkhoer jawrluf ngae, ngaeq-eu lof-aer taqpar ngaeq. Khof oer-euq lafkhoer jawrluf ngae, mr-euq lof-aer taqpar mr. Iqnan aqdui khof yawshuif-eu lafkhoer 2022 khof-anr aqdui daefkeuv laf-euq mirnae, aqcawq-anr bi coeqler-eu dawq maqngaeq ni, aqcawq gharduq muiq-eu loq-eu jeq-anr cawba nya-awr, bihuiq bimanr lar nyani gardanr coeq-eu dawq ngaeq-awq. Gaq-eu nyir deuq-or, khof shuif par-eu lof-aer aqdui yawqghaq yawqnavluf nuima yawshuif par-awr nae daefdav jawrdav lef kar beu. Ciqnui khof taef-aer maqngeur. Maeqhu paw khawf nuima yawshuif heu-anr maeqcoeq dm-eu lof-aer aqdui dm-awr nae, Yeqsur Kali-euq lafkhoer huiqlar manrlar nyani maqaer, aqdui-euq pudae tiqkawv lof-aer ghoer-eu gaq-eu jeq anr anr-aer, aqyuif-euq dawq bibaw, aqcu-euq dawq bibaw-awr nae, saqlaq saqma-euq dawq bibaw-awr nae, saqlaq saqma-anr taqhuiq yawzeu baw, aqyuif aqcu-anr taqhuiq yawzeu baw, ngaeq jeq tmr kawv mr jeq sarkawv khawf, aqcawq-anr coeqler-eu dawq maqngaeq, aqcawq-anr coeqler-eu jeq maqmr ni, iqnan 2022 khof aryamq heu lafkhoer aqdui yawqghaq yawqnavluf ghawqshaq taf nuima joe-awr nae tiqkawv lof-aer aqdui-euq pudae huiqlar manrlar ni, Miqyaer-euq gar huiqlar manrlar ni laejae-awr nae mr dav sar dav kar-eu laer, yawqghaq yawqnavluf nae cawqcawq ma. Arlawq yagaq-eu Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq khoertav yawqghaq yawqnavluf-anr Miqyaer jawrgar javluf nuisar of-eu guiqlanq yawdzanr bifnaeq laf luf-ur guiqlanq huiq ma.